dzisiejszego święta gorącymi brawami. Witamy Troczan, prosimy na scenę. Ого, как я татушка. Была выигрышна. Mogę ze swojej strony chyba też przypomnieć wszystkim, że zespół pieśni i tańca Troczania w tym roku też obchodził 36. swój, no już nie jubileusz, ale też dzień urodzin, to znaczy, że jest niewiele starszy niczym nasze święto teraz, które obchodzimy. Więc też przez 35 lat zawsze bawili nas swoimi występami. I też to taki zespół z takim prawdziwym dorobkiem, już za sobą mając wiele występów, wyjazdów i mamy nadzieję, że na pewno dzisiaj nas też nie zawiedzie i pocieszy nas swoimi piosenkami, utworami. Prosimy, zapraszamy zespół Troczania. Scena wasza. Gdzie się podziały tamte brygádki niezapomniane? Elwice naraz byli Gonzales albo Diana. Otwarte wino, a w ręku kwiaty, wieczór wino i ty. Same przeboje, czerwony gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały tamte prywatki, gdzie te dziewczyny, gdzie tam ten świat, gdzie się podziały tamte wspomnienia naszych szalonych, wspaniałych lat. Rodzina w kinie na tym seansie już tu doziewa. Tutaj poranna straciła dzieci i też śpiewa. Tuż przed maturą nigdy kasztany żyło się tak jak we śnie. Związek przyrody niezapomniany, czy jeszcze pamiętasz mnie? Gdzie się podziały tamte prywatki, gdzie te dziewczyny, gdzie tam ten świat, gdzie się podziały tamte wspomnienia naszych szalonych, wspaniałych lat.
dni. 6 głosów miał na wąsie, po każdej stronie 3. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? 6 głosów miał na wąsie, po każdej stronie 3. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? 6 głosów miał na wąsie, po każdej stronie 3. Jak za dawnych dni, nasze stalusów pani po każdej stronie 3. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? Nasze stalusów pani po każdej stronie 3. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? Nasze stalusów pani po każdej stronie 3. Przyszedł do niej ojciec, dotknięty pełny zły, 6 razy już ja mążą po każdej stronie 3. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? 6 razy już ja mążą po każdej stronie 3. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? 6 razy już ja mążą po każdej stronie 3. Zapamiętaj to, jeżeli chcesz całować, to cały razem stop. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? Jeżeli chcesz całować, to cały razem stop. Ojoj, czemu nie? Ojoj, czemu nie? Jeżeli chcesz